turabasuhuje inshuti mukomeje gukurikira Sincere.official channel yanyu bagezaho amakuru n'ibiganiro bigezweho harimo n'ibiba byavuzwe n'ijwi ry'Amerika. Kora like, share, ukore na subscribe ukomeze gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho. Ikaze mu makuru yo muri kino gitondo mwateguriwe mukaba mugiye gushikirizwa na Diana Nininahazwe. Mu Burundi abagore n'abana bakuwe mu vyabo n'ingaruka zihindagurika ry'ibihe bavuga ko ubuzima bwabo atako bwifasha. Mfise umwana muto katusanga ndabura ibintu ndamufuka nk'ubu yamaze kuja ku mugongo atarakuza ukwezi kubera kubona imbeho ni nyinshi aha hasi turyama ku birago nico kirago hamwe kiguruka kironka urabona hasi harakanye. Aba ni bamwe mu batejejwe izabo n'imyuzure ubu bari muri site ya Martyazo iri muri commune Mubimbi y'intara ya Bujumbura muri Kongo. Naho abanyagihugu basaba ko ingabo za MONUSCO zitahuka mu bihugu vyabo mu hirya nino kw'isi. Korea y'Epfo ivuga ko Korea ya Ruguru ikaramuka ifashije Uburusiya nk'uko ibivuga na izoca iha inkoho Ukraine. Aha muri Amerika naho hasigaye iminsi 6 gusa ngo umunsi w'amatora nyezina ushike. Turaza kugaruka ku bitandukanye kuvyerekeye imyiteguro ahigeze. Musangwe ikaze rero kandi mwakoze gucagura ijwi ry'Amerika. Amakuru yacu tuyahere muri Kongo. Abanyagihugu basaba ko ingabo za MONUSCO zitahuka. Ibindi kuri no nkuru na mugenzi wacu Geoffrey Mutagoma. Kumenya amaherezo y'imwe mu ntambara zangije byinshi kuri iyi si nyamara mu buryo buteruye bigoye, kimwe no kumenya igihe ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe guhagarika iyo ntambara zizarangiriza ubwo butumwa. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irashaka amahoro byihuse mu burasirazuba bwayo bukungahaye cyane ku mabuye y'agaciro, ariko ibibazo bishingiye kuri politike muri iki gihugu biratuma ubutegetsi bushaka ko ingabo za ONU zitaha vuba. Bivuze ko igice kinini cyo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyasigara kihariwe n'imitwe y'abarwanyi, bityo abaturage babarerwa muri za miliyoni bavanywe mu byabo bagasigara nta ngabo zibarinda n'umutekano bafite. Uko biri kose abanyekongo benshi bamaze kurambirwa n'ibibera mu gace izi ngabo zikoreramo ku buryo bumva bashaka ko zitaha. Geoffrey Mutagoma urakoze. Hagati aho ishami rya ONU ryitaha bimukira naryo OIM mu mpfunyapfunyo rivuga ko abataye izabo kwera intambara ibandanya muri Sudani bageze kuri miliyoni 14. Geoffrey, umukuru w'umuryango mpuzamahanga wita ku bimukira OIM kuri uyu wa kabiri yatangaje ko abantu bagera kuri miliyoni 14 bahunze ingo zabo muri Sudani. Aba barimo batataniye imbere mu gihugu bagera kuri miliyoni 11 n'abambutse imipaka bahungira mu bindi bihugu bagera kuri miliyoni 3 n'ibihumbi 100. Kuva mu kwezi gushize abagera ku bihumbi 200 bamaze guhunga. Yavuze ko uyu mubare urimo abavanywe mu byabo mbere y'intambara y'imbere mu gihugu yatangiye mu kwezi kwa 4 umwaka ushize. Ijwi ry'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turacabandanya n'amakuru tubafitiye. Umushikiranganje ajeje imigenderanire ya Korea ya Ruguru ari mu Burusiya mu biganiro bibaye mu gihe intambara iki gihugu kigwana na Ukraine yafashe iyindi ntera. Ni nyuma kandi yuko Korea y'Epfo n'ishamwe rya NATO bitangarije ko ingabo za Korea ya Ruguru vuba zishobora kuzoba zatanguye gufasha iz'Uburusiya. Tim Harris ishimwe abandanya. Umuryango wa Butani wo gutabarana hagati y'Uburayi na Amerika ejo kuwa mbere watangaje ko ingabo za Korea ya Ruguru zibarirwa mu bihumbi zarimo zegera ahabera isibaniro ry'intambara. Ibi byatunguye Ukraine ivuga ko ibihano mu rwego rw'ubukungu kuri ibyo bihugu bidahagije, ahubwo ko ikeneye izindi ntwaro n'izindi gahunda zo ku rwego mpuzamahanga byayifasha gukumira ingabo za Korea ya Ruguru. Korea y'Epfo iryamiye amajanja kuva yarwana n'iya Ruguru hagati y'imyaka y'1950 n'1953 yamaganye uwo musanzu ku Burusiya. Bamwe mu bategetsi bayo bahangayikishijwe n'uko Uburusiya nabwo bushobora kuzashyigikira umwanzi wabo. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yavuganye na perezida wa Korea y'Epfo Yoon Kunyel kuri uyu wa kabiri, amubwira ko Korea ya Ruguru ihinduye isura y'iyi ntambara. Korea y'Epfo yavuze ko ishobora gutangira guha intwaro Ukraine niba ingabo za Korea ya Ruguru ziyemeje gushyigikira Uburusiya. Amerika yo yatangaje ko itazongera gushyiraho amabwiriza mashya arebana n'uko intwaro iha Ukraine zigomba gukoreshwa niba Korea ya Ruguru yinjiye muri iyi ntambara.
Tim urakoze. Steve Bannon yabaye umuhanuzi n'inkoramutima cane ya Donald Trump, umukandida w'umugambi w'abarepublikane, yaraye asohotse agasho nyuma y'amezi 4 yaramaze apfunzwe. Edi Rwema arabandanya ino nkuru. Bannon yarekuwe mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri asoje igihano yahanishijwe kubera icyaha cyo gusuzugura inteko ishinga amategeko. Yari afungiwe muri gereza yo ku rwego rw'igihugu muri leta ya Connecticut. Uyu wagize uruhare rukomeye mu gufasha Donald Trump gutsinda amatora yo mu 2016 yabwiye itangazamakuru hanze ya gereza ko gufungwa kwe bitamuhungabanyije ahubwo byatumye arushaho gukomera. Intandaro yo gufungwa kwa Bannon ni ukwanga kwitaba komisiyo yihariye y'umutwe w'abadepite yakoraga nketi ku gitero cy'abayoboke ba Trump cyo ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2021 kuri Capitol. Yari yahamagajwe kuyisobanurira ibyo yabazi kuri iki gitero. Icyo gihe yanze kuyitaba. Steve Bannon arekuwe hasigaye icyumweru kimwe gusa ngo muri Amerika haba amatora y'umukuru w'igihugu. Mu 2020 yarezwe nanone ibyaha by'uburiganya no kunyereza inkunga y'amafaranga y'abaturage yagombaga gukoreshwa mu kubaka urukuta ku mupaka uhuza Amerika na Megisike. Mbere yo kuva ku butegetsi mu 2001, Donald Trump yamuhaye imbabazi kuri icyo cyaha n'ibindi. Edi urakoze. Tujana muri Palestina, aho umwe mu bakozi bakuru b'ishami rya ONU yitaho ku mpunzi muri ico gihugu yatangaje ko guhagarika ibikorwa vy'iryo shirahamwe bizoteza igihengeri kinini mu kazi bakora ko kugeza ibikorwa vy'ubutabazi kubaba mu ntara ya Gaza. Edi Rwema turacari kumwe. Ibi Jonathan Fowler uvugira UNRWA yabitangaje nyuma y'icyemezo cy'inteko ishinga amategeko ya Israheli gihagarika burundu ibikorwa by'iryo shami muri Israheli no muri Yerusalemu y'Iburasirazuba. Ni icyemezo cyanenzwe bikomeye n'imiryango myinshi mpuzamahanga n'ibihugu birimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. UNRWA imaze imyaka irenga 70 itanga inkunga n'ibindi bikorwa by'ubutabazi ku mpunzi z'abanyapalestina. Nyuma y'igitero umutwe wa Hamas wagabye kuri Israheli mu kwezi kwa 10 umwaka ushize, UNRWA yashizweho igitutu cyinshi n'abategetsi ba Israheli bashinja abakozi b'iryo shami kugira uruhare muri icyo gitero. Ariko Fowler akomeza avuga ko ibikorwa bya UNRWA ari ingenzi kandi bidashobora gupfa gusimburwa, cyane cyane mu karere ka Gaza. UNRWA isanzwe ifite abakozi hafi 18,000 barimo abarezi n'abakora mu nzego z'ubuzima mu ntara ya Gaza no muri Cisjordania. Yatangiye gukorera muri utwo duce mu mwaka w'1949. Umuvugizi wa UNRWA Jonathan Fowler avuga ko yizeye ko Israheli izisubiraho ku cyemezo cyayo. Ijwi ry'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Amakuru muhejeje kumva n'ayandi mushobora kongera kuyasanga kuri wezi3 radio yacu voa.com, adresi ya YouTube yacu, Instagram, Facebook na X ni VOA radio yacu. Mu kanya ni mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika. Ayo mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika tuyahereye mu Burundi. Ubuzima bw'abagore n'abana bakuwe mu vyabo bahungishwa ingaruka zihindagurika ry'ibihe bwifashe nabi. Abari muri site Matyazo muri commune Mubimbi bavuga ko bataronka uko baryamisha abana, cane cane abakivuka. Kubona amazi yo koza abakivuka navyo nyene n'ikibazo. Inkuru ya Thierry Ndayishimiye i Kigali mu Rwanda. Ufise umwana muto katusanga ndabura ibintu ndamufuka, harakuze ukwezi ariko natanguye kumushira ku mugongo kubera kubona imbeho ni nyinshi. Mwijoro amazi ararakoroka, ukuvuga arararira bukarinda buca kubera imbeho. Uwo ni umwe mu bakenyezi baherutse kubyarira muri site ya Matyazo iri muri komine ya Mubimbi mu ntara ya Bujumbura. Ari mu bahimuriwe bitewe n'amazi ya Tanganyika yateye muri zone ya Gatumba, harete cirabimura. Abakunzi b'Ijwi ry'Amerika bamusanze ahetse umwana w'ukwezi kumwe gusa. Uwo mukenyezi yabiganiye ubuzima babayemo ngaho muri iyo site, na cane cane ku muvyeyi afise umwana muto cane ko kuronka aho kumuryamika bigoye cane. Binyorohera kubera turyama turi benshi, ni hatoye. Ufise umwana muto katusanga ndabura ibintu ndamufuka. Uwo muvyeyi amaze ukwezi kumwe abyaye anavuga ko bahangayikishijwe n'isuku rike riharangwa, aho usanga abana babo baguma bagwaye indwara zituruka ku isuku rike. Avuga ko ivyo biterwa no kuba atamazi meza bafise. Ikibazo c'amazi rero akabona ko ari intandaro ya byose, kuko bakoresha amazi baguze buri munsi kandi atanu ubushobozi bwo kuyagura bafise.
ukavoma ibido y'500 kandi ndi umubyeyi camvoma ibido z'ibihumbi 2,000 cumbwira ibyo 2,000 buri munsi ni ukuvuga kuva mbyara buri bido z'ibihumbi 2,000. Mugenzi we nawe avuga ko harimo abarara bahagaze kuko aho baryama hameze nabi. Avuga ko n'ikirago baba bashashe hasi basanga carengewe n'amazi, ayandi akamanuka ku mahema babamwo bakisanga aho baryamye batose batanaronka aho bihengeka. Aha hasi turyama ku birago, nico kirago hamwe ukiguruka kironka urabona hasi harakanye uca usanga caboze kubera hasi haguma hakanye hari amazi. Aha kandi bavuga ko hasi haba hatose cane, hakaba naho usanga haraje umukungugu. Bavuga kandi ko hari aho babona ibinyamugera munsi y'umukeka baba baryamye ko rimwe na rimwe bikanabarya. Ibinyamugera bimeze nk'ibinyo kujya ku binyo byo mu wese ukabona gitaragurika kiva munsi. Ikindi abo bakenyezi bavuga nuko aho bavoma amazi yo kugira isuku no guteka usanga ari kure cane, iyo batarose amafaranga yo kuyagura bikabagora cane kuja kuyizanira. Uyu mukenyezi avuga ko hari igihe ahora aja kuyizanira kandi atarakomera umugongo kuko amaze ukwezi kumwe yibarutse bikanamutera ikibazo gikomeye nk'uko abisigura. Ikibazo c'amazi kabisa kiratunanije, ngiye kuvoma ca ntangura kuva kandi kubera nk'umubyeyi ntarakomera umugongo. Umukaca usanga amazi amafaranga baduha 235 tusanga bihereye kwayo mazi, kandi hano nta n'ikindi kintu dukora umva no kuguma twicaye hamwe y'amasaha twamenyereye kudandaza. Abo bakenyezi basaba ko leta yobagarukira vuba nk'ababyeyi bafise abana bato kuko bakenera uburyo bwinshi bwo kugira isuku ribakwiye. Ikintu dusaba tworonka ahantu tuba, dufate uri mu kazu k'iwawe uramenya uko upanga ibintu, ariko kubera usanga turi abantu benshi, umwana muto, impuzu n'ikibazo, twosaba ko bodufasha kabisa tukaronka ahantu turyama hameze neza. Kuri ivyo bibazo abo bakenyezi bafise, ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo gushigikirana buvuga ko hari ibyo leta iriko iratunganya kugira ngo baroswe aho kubaheza kandi hafise isuku. Ildefonse Majambere, umuvugizi w'ubwo bushikiranganje, kuri mikro z'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika asaba abo bakenyezi kwihangana kuko leta itabibagiye. Ariko ico twotahura muri ibi nuko leta yitwararitse yuko bajya abantu begeranirijwe hajya, haba ku vyo gufungura, haba ku vyo kwivuza, haba ku vyo kuronka amagara meza, isuku, ubwiherero bumeze neza, uburaro bumeze neza, turiko turabitunganya. Muri iyo site ya Matyazo haba imiryango irenga 1,000 igizwe n'abagabo, abakenyezi n'abana, ariko abakenyezi n'abana akaba ari bo benshi naho atabiharuro byabo bwite twabashije kumenya. Abahimuriwe nta mazu barubakirwa, bamwe barahara mu mahema abandi bakarara hanze nk'uko babitwiganiye. Thierry Ndayishimiye, Ijwi ry'Amerika, Kigali. Thierry Ndayishimiye urakoze. Tuve kuyavugwa ku Burundi tuja kuya Republika ya Demokarasi ya Kongo. Abanyagihugu baba mu Minembwe mu ntara ya Kivu y'Epfo basaba ko abasirikare bagize uruhara mu gufata abagore ku nguvu no kurasa ibitungwa vyabo mu ndwi iheze bashengezwa imbere y'ubutungane. Abanyagihugu bo muri ako gace bavuga ko abasirikare ba leta bafasha abagore 6 ku nguvu ahitwa Madegu. Vedaste Ngabo arabandanya. Abaturage bavuganye n'Ijwi ry'Amerika bari muri centre ya Madegu bashinja bamwe mu basirikare ba FARDC bakorera muri brigade ya 21 iri mu Minembwe gufata abagore 6 ku ngufu, kurasa inka 7 zo mu mwana wo mu Muzinda ndetse no gusahura amwe mu maduka y'abacuruzi. Amakuru dukura mu Minembwe yemeza ko ibyo byatangiye ku cyumweru biturutse ku musirikare wa FARDC warasaguye amasasu menshi, abandi nabo bagenda barasa kugezaho uwabitangiye arashwa arakomereka. Amwe mu masoko yacu yabonanye n'igisirikare avuga ko uwo musirikare yarasaguye ayo masasu kubera amakuru yari yakiriye avuga yuko umuryango uri mu ntara y'Ituri wishwe n'inyeshamba za ADF. Hari n'andi makuru avuga ko yayarashe kubera ibibazo by'umushahara we abamukuriye banyereje. Momo Muderwa ni umuyobozi w'abacuruzi muri centre ya Madegu, yavuganye n'Ijwi ry'Amerika kuri uyu wa kabiri. Yatangaje ko umuyobozi wa FARDC mu Minembwe yabakiriye, ababwira yuko yafashe bamwe mu basirikare bashinjwa gufata aba bagore ku ngufu. Amabotike nga 3 wari ibintu nga 5,000 by'amadolari, ariko si biriya gusa, bari abagore nabo bariko barayinjira mu mazuko barababaka, barabafashe ni amafaranga zisikise nga ifaranga zabo zisinga $500. Hari abavuze 200,000, 100,000, Kolere ikintu yatuyeresa aba basoda bavyore abagore yarabafunze
kandi akatubwira ngo si we wabatumye ngo bagende bagire ariya makosa ariko barayigize ku kiti kiwe. Bafashe abasoda bangahe bakoze iyo viole? Ubungubu ko turavugana bafashe abasoda 6. Nagitamu Elise ni umuyobozi uhagarariye abari n'abategarugori bo mu Minembwe avuga yuko batewe agahinda n'uburyo abashinzwe kubarindira umutekano aribo babafata ku ngufu. Kuri we yifuza yuko abo basirikare baburanishwa imbere y'abaturage ndetse bagafungwa burundu. Ikindi cyongeyeho cyatubabaje nuko bibasiriye igitsina gore, abagore bafashwe ku ngufu. Ibyo bintu ntibitumereye neza mu mitima yacu. Hamaze gufatwa abagore tumaze kumenya 5. Ikibanze twakoze twihuse kugira ngo turebe ko turamira ubuzima bwabo tubajana kwa muganga, hamaze kujamwo kugenda bake. Natwe gutinya umutekano wacu kuko ababibakoreye bakihaba hazerera, abo nibo twabashe kurokora muri make, abandi basigaye ntiturabageza kwa muganga. Usibye gusahura ndetse no gufata ku ngufu abagore, aba basirikare muri brigade ya 21 bashinjwa no kurasa inka z'abaturage. Bamwe mu bagabo mu Muzinda igisirikare cya Kongo cyarasinka bavuga yuko kuri uyu wa mbere ubuyobozi bwa brigade ya 21 bwabemereye kuzibishura. Santos Mufashi umuyobozi wa societe civile mu Minembwe asaba ko ubuyobozi bwa FARDC bwahindura brigade ya 21 bakabazanira izindi ngabo kuko izi zimaze iminsi zikora amakosa arimo guhohotera abaturage. Akavuyo kari mu Minembwe turasaba guhindurirwa gusa bano bayobozi baraha bakava. Abayobozi babande basoda brigade iranga witwa Jean Pierre Ruamba na staff ye yose kubera abaye bicinka z'abaturage baraje kuproteja abantu bagasenya imihana muri centre ville. Nta yindi ndambara dufite hirya no hino, ntagize iminsi ahohotera abantu akabafunga. Uyu munsi niwe bafunguye Zakayo ngo drone yaragiye. Sinamenya ko niba nta mafaranga yatanzwe n'ibyo twari ko dupfa nabo. Mu amasomo umugabo w'imyaka 70 bohereze drone yabo ko bazayitelekomanda aho yaguye ntazazi, baramufunze, baramutortiye, baramumenashije ngo natanga amafaranga. Twavugishije umuvugizi w'igisirikare muri secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu ntiyafata telefone yacu. So bwa mbere abasirikare ba FARDC barasha amasasu mu baturage muri centre ya Minembwe mu mwaka wa 2021. Hari abagore 4 n'umusore umwe bishwe barashwe na FARDC babarashe bavuye mu giterane cyo gusengera amahoro ndetse no gusaba ko FARDC yarekura umwe mu basore yari ifunze. Abo basirikare barasha abaturage barafashwe barafungwa. Vedase Ngabo, Ijwi rya Amerika, Uvira. Inshuti mutwumva, amatora rusange azaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tariki ya 5 yo ku kwezi kwa 11 gutaha. Muri ayo matora abanyamerika bahanze amaso abanyapolitiki babiri bariko bahiganira ikibanza c'umukuru w'igihugu. Abo ni Vice Perezida Kamala Harris watanzwe n'ishyaka ry'abademokrate na Donald Trump wigeze kuba perezida watanzwe n'ishyaka ry'abarepublikani. Tubatumiye kuzitabira ibiganiro byacu. Ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Umugwiza atunga rurangiranwa wa Jeff Bezos akaba na nyene ikinyamakuru Washington Post yashigikiye icemezo c'ico kinyamakuru co kutagira umukandida perezida muri Amerika gishigikira. Ni nyuma yaho hari amakuru yuko iki kinyamakuru catakaje abafatabuguzi bo kuri internet barenga 200,000 kubera iyo ngingo. Tim Shimwe aratubwira ibindi kuri no nkuru. Iki cyemezo cyatambamiye ishyigikirwa ry'umukandida w'ishyaka ry'abademokrate Vice Perezida Kamala Harris nk'uko byatangajwe na radiyo yigenga yitwa National Public Radio NPR. Kandi abantu benshi babinyujije mu butumwa ku rubuga rw'iki kinyamakuru banenze Bezos, umuherwe usanzwe ari nawe washinze sosiyete Amazon n'urubuga rwayo rukorerwaho ubucuruzi bwo kuri murandasi, ndetse n'ikigo Blue Origin gikora ibikoresho byifashishwa mu ngendo zijya mu isanzure. Mu gusubiza kuri uku kunengwa, mu gitekerezo yatangaje mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere, Bwana Bezos yavuze ko benshi mu bantu bibwira ko itangazamakuru ribogamye. Yongeyeho ko Washington Post n'ibindi bitangazamakuru bikwiye kongera icyizere bigirirwa. Bwana Bezos yavuze ko nta mukandida wamenyeshejwe cyangwa ngo agishwe inama kuri iki cyemezo, kandi ko nta kiguzi cyangwa ingurane yatanzwe ngo gikunde gifatwe. Uyu muherwe yongeyeho ko nta sano iki cyemezo gifitanye n'inama umuyobozi mukuru w'ikigo Blue Origin yari yagiranye na Donald Trump, kandida perezida w'ishyaka ry'abarepublikani umunsi gifatwa. Umunyemari Bezos yanditse ati, gutangaza ishyigikirwa ry'abakandida ntacyo bimara mu kugaragaza imigendekere y'amatora, ahubwo mu by'ukuri birema imyumvire yo kubogama, imyumvire yo kutagira ubwenge. Kubivanaho
ni icyemezo gikwiriye kandi cy'ukuri. radiyo NPR yatangaje ko kugeza isaa sita z'amanywa abari bamaze guhagarika ifatabuguzi ryabo muri iki kinyamakuru banganaga n'8% bya miliyoni 2.5 z'abafatabuguzi iki kinyamakuru gifite. Abo nk'uko iyi radiyo ibitangaza barimo n'abafatabuguzi ba kopi zisohoka ku mpapuro. radiyo NPR kandi itangaza ko n'abanditsi b'inkuru z'ubusesenguzi zihariye muri iki kinyamakuru batangiye kwegura umusubirizo. Ubuyobozi bw'ikinyamakuru Washington Post bwanze kugira icyo butangaza kuri ibi ubwo umunyamakuru w'ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters yabuvugishaga. Mu itangazo yasohoye kuwa gatanu, bwana William Lewis, umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru The Washington Post, yagize ati dusubiye ku mikorere soko yacu yo kutagira umukandida perezida dushyigikira. Abanditsi 20 b'inkuru z'ubusesenguzi zihariye mu nkuru y'ibitekerezo basohoye ku rubuga rw'iki kinyamakuru banenze iki cyemezo. Bagize bati icyemezo cya The Washington Post cyo kudashyigikira umukandida mu kwiyamamariza ubuperezida ni ikosa rikomeye. Abo bongeyeho ko iki cyemezo kigaragaza ugutezuka ku myemerere shingiro mu by'itangazamakuru y'ikinyamakuru dukunda The Washington Post. Ijwi ry'Amerika ubu naho ni umwanya tubashikiriza ikiganiro Amerikana kigaruka ku vyaranze Amerika muri kahise no muri kubu. Icuno munsi magiteguriwe na Thomas Kamirindi. Mwaramutse neza. Abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo baratora umukuru w'igihugu kugera ku wa kabiri w'icyumweru gitaha tariki ya 5 y'ukwa 11. Ariko rero mu by'ukuri siwe barimo baha amajwi yabo, ahubwo barimo barashakira buri kandida abatora bakuru bagize icyitwa koleje y'abatora. Ni bantu ki bo batoranywa gute? Ikaze mu kiganiro Amerikana. Itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika rivuga ko utora mukuru atagomba kuba depite cyangwa senateri muri Congress, inteko ishinga amategeko yo ku rwego rw'igihugu. Ntagomba kuba ari umuyobozi ku mwanya wa politiki utorerwa uwo ari wo wose ku rwego rw'igihugu. Ntagomba kuba yaragiye mu bikorwa byo kwigomeka cyangwa kurwanya igihugu. Ntagomba kuba yarafashije cyangwa yarabaye icyitso cy'umwanzi w'igihugu. Itegeko nshinga rigenera buri leta umubare w'abatora bakuru, bangana n'abayihagarariye muri Sena no mu mutwe w'abadepite muri Congress. Professor Nathaniel Birkhead ni mwarimu wa siyanse za politiki muri kaminuza ya leta ya Kansas State University. Araduha urugero. Wyoming has one member of the House of Representatives and 2 senators. Wyoming ifite depite umwe n'abasenateri 2 muri Kongre, bityo ifite abantu 3 muri koleje y'abatora yayo. California ya mbere ituwe cyane kuruta izindi ifite abadepite 52 n'abasenateri 2 muri Kongre, bivuze ko koleje y'abatora yayo ari abantu 54. Ku batora bakuru ba buri leta hiyongeraho n'abo mu murwa mukuru w'igihugu Washington DC. Wosi leta ufite intumwa muri Congress, umutwe w'abadepite honyine gusa, ariko ntibafite uburenganzira bwo gutora amategeko nk'abandi badepite. Itegeko nshinga rigenera DC abatora bakuru 3. Muri iki gihe abatora bose hamwe ku rwego rw'igihugu ni 538, ni ukuvuga 535 bo muri leta zose zikigize na 3 bo muri DC. Abatora bakuru rero batoranywa bate? Aha itegeko nshinga ntacyo ribivugaho. Buri leta niyo yishyiriraho uburyo bwo kubahitamo. Inteko ishinga amategeko ya buri leta yandika amategeko abigenga. Muri rusange ubu buryo bujya kumera kimwe hose. Buri shyaka rya politiki rikoranya inama rukokoma bita convention mu Cyongereza ku rwego rwa leta, igatora intumwa z'ishyaka zizicara muri koleji y'abatora. Muri leta zimwe na zimwe ariko ni nkeya, komite nyobozi y'ishyaka ku rwego rwa leta niyo ibihitiramo. Abatoranywa baba akenshi na kenshi ari abayobozi mu myanya itorerwa ku rwego rwa leta, abakozi b'ishyaka ku rwego rwa leta, abaterankunga b'ishyaka, impuguke cyangwa abandi bantu bafite icyo bahuriyeho na kandida w'ishyaka, abayoboke b'ishyaka bakomeye nk'abigeze kuba abakuru b'igihugu. Iyo ishyaka rimaze kwemeza abatora bakuru baryo, ryohereza urutonde rwabo kwa guverineri wa leta, noneho we na sekireteri wa leta bagashyiraho umukono n'ikirango cya leta.
ijwi ry'Amerika. Umuntu yakwibaza ati bimaze iki ko njya gutora niba ari koleji y'abatora ihitamo perezida wa repubulika mushya? Birakimaze, kuko iyo ugiye gutora ni wowe uba ushyize abatora bakuru kuri kandida wifuza ko atsinda amatora. uba ubwiye leta utuyemo uti mu nama yabo muri koleji y'abatora bazahitemo kandida wanjye kanaka cyangwa nyiranaka. Kandida ku mwanya wa mbere mu majwi ya rubanda muri leta runaka niwe ishyaka rye ku rwego rw'iyo leta rikoranya koleji y'abatora n'abayo bonyine gusa. Abatora bakuru b'irindi shyaka ntibajyamo. Niyo mpamvu ahanini kandida uri imbere mu majwi ya rubanda ari we koleji y'abatora yose yemeza muri leta 48 kuri leta 50 zigize igihugu no muri Washington DC. Muri leta ebyiri Nebraska na Maine ho amajwi ya koleji y'abatora ajya kuri kandida bikurikije uko atsinze muri buri karere k'itora kazo. Ibi niyo mpamvu mu ijoro ry'umunsi wa nyuma w'amatora abaturage barara bamenye kandida watsinze uko amabarura y'amajwi agenda atangazwa, kuko bazi neza umubare w'abatora bakuru bo muri buri leta. Kandida uje ku mwanya wa mbere mu majwi y'abaturage baba bazi amajwi ya koleji y'abatora yegukanye muri buri leta. Aya matora turimo azarangira ku itariki ya 5 y'ukwa 11. Koleji y'abatora zizaterana umunsi umwe ku itariki ya 17 y'ukwa 12 gutaha mu murwa mukuru wa buri leta. Kandida uzatorerwa kuyobora igihugu muri iyi myaka 4 iri imbere agomba kubona igiteranyo cy'amajwi byibura 270 ya koleji z'abatora zose. Abanyamerika bamwe na bamwe banenga koleji y'abatora kuko idaha amahirwe menshi abakandida batari mu mashyaka y'ibigugu. Icya kabiri, kandida runaka ashobora kubona igiteranyo cy'amajwi kinini ku rwego rw'igihugu cyose ariko ntabe perezida wa repubulika. Byabayeho inshuro 5 mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko twibukiranye ingero ebyiri gusa zo mu myaka ya vuba. Mu bihumbi 2000 George W. Bush w'umurepublikani yatsinze amatora, kandi uwo bari bayahanganyemo Al Gore w'umudemokrate yaramurushije amajwi ya rubanda 540. Naho mu bihumbi 2016 Hillary Clinton w'umudemokrate yatsinzwe amatora arusha uwo yatsinze Donald Trump w'umurepublikani amajwi hafi 3 miliyoni. Ni ukuvuga rero ko igikuru atari igiteranyo cy'amajwi rusange yo mu rwego rw'igihugu cyose, ahubwo ni uguharanira gutsinda muri leta nyinshi bishoboka. Mu mateka y'igihugu yose kugeza ubu abantu batandukanye batanze imishinga irenga 700 yo guhindura itegeko nshinga kugira ngo koleji y'abatora ivemo burundu cyangwa se byibura ivugururwe, ariko nta mushinga n'umwe wigeze ugira icyo ugeraho. Nshuti zacu, ikiganiro Amerika na cy'uyu munsi nta gihumurije, mbashimiye ko mwagiteze amatwi. Maze rero mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe na Thomas Kamirindi, murakarama. radiyo y'ijwi ry'Amerika Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda. Niho ngaha duce tuba turabangirira ibiganiro vyacu vya mbere vya kino gitondo. Kuri mikoro mwari mwazindukanye na Diana Ninahazwe. Nadia Taha niwe yari muhinga bw'ivyuma. Ku izina rya bagenzi banje rero ndabikibanuye ndabifuriza kubandanya muranirwa mu vyo murimo vyose. Turasubira 1:30 mu yandi makuru nza kubashikiriza.